Şima pêro xêr amê. Mi Mesutî ra pers kerd, mi vat, Mesut mi rê vat, ma yêm peser, bese kena bi tenê ma de, ma rê qesey ke, mi vat bira, çik ser o qesey kerîm? Kamcîne jan de qesey bikirî, mi rê vat bira, Almankî. Mi vat Almankî yenê, yoksa miletê ma o? Miletê ma o se ma ça Almankî qesey kîm? Çetin o çünkü. Yanî, jü fotoğraf viraştene henî zaf çetin o. Jü ki hetê pedagojî de konsept ser o qesey kerdene zaf ret nîya. Yanî henî çetin o. Ma mi vat, hêno se tamam benim, tenê qesey kim. Neyse, tepkî xocê xo ra teber ra mi rê vat, sima ewro janê ma ser o qesey kenê ama janê ma çin o. Kulî Almankî qesey kenê, tenê Tirkî kenê ci. Janê ma kotî mend? Yanî derdê ma heqîqeten nîyo. Zaf dernek estê, zaf komelî estê, namê Dêrsim a. Sona tey se kena, janê ma çin o. Tirkî qesey kenê. Doman nika ame Almanya, bî Alman. Dîyan de kes qesey, milet nêmand. Yanî derdê miletê ma, derdê janê ma zaf giran o. Mi no konsept ser o ke gurîyo, mi vat, o zaman utopî bî, mi vat, tarîx de jü milet esto, Dimilî, Kirmanc, Zaza esto. Jü not nîtane virajîm, no milet xo ra wert ra darîno wi sono, xo ra kokimanê ma vatêne bira. Miletê ma zî zerenc o, hata san kokê xo ser o, xo bi xo danê pêro. Ewro roca janan a, dinya de her kes domanî janê moa xo, pîyê xo qesey kenê, yê ma hona yasax o. Kamcî nî seran de, nî seran de. Yanî derd, zaf derdun çik ser o qesey kir, çik ser o qesey mekir. Neyse, tenê ke anca Almankî qesey kim, ez kilmek qesey kim, ez nêwazon zaf qesey kim, yanî zaf qeşkerdane, zaf nêwazon. Xora dêra çi Mesut vat, yî binon qesey kerd. Ez tenê kilm ra Almankî, ich werde kurz sprechen, nicht so lange Rede halten, ist die Zeit schon fortgeschritten. Und ein paar Punkte, die Bedeutung der Muttersprache in der Identitätsbildung. Erstmal, ich begrüße auch ganz herzlich zur heutigen Veranstaltung. Also morgen ist der Internationale Tag der Muttersprache. Es handelt sich um einen offiziellen Gedenktag der UNESCO, mit dem die UNESCO an das rapide Sprachsterben erinnern will. Von den 6.000 bis 7.000 Sprachen, die derzeit auf der Welt gesprochen werden, wird mehr als die Hälfte in den nächsten Jahren verschwinden. Auch das Zazaki ist von der UNESCO als bedrohte Sprache angesehen. Ich muss leider sagen, dass die Bedrohung der Sprache unter der Zaza-Sprechenden nur wenig Aufsehen erregt. Warum? Die Menschen regen sich nicht auf, wenn eine Sprache der Welt verloren ist. Sie nehmen keine Notiz. Wenn in der Welt eine Tierart verschwunden ist, es gibt große Aufregung. Für die Sprachenerhaltung gibt keine große Aufregung nicht. Ich möchte kurz über die Sprache und Identität eingehen.